Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lisa a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, saan a kayat ti asawak ti pasuroan. Kagurana no kasdiay nga adda ibagak. A ti kunak ket nasayaat ngem saan kenkuana." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lisa ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Agingga kadi ita, saan pay a nakabirok ni lakaymo iti trabahona, Lisa? Ay na, saan pay gayyem. Napinget met nga agbirok iti trabaho. Ngem saan kano met a maaw-awat kadagiti ap-applyanna. No kabaelan la koma ni lakaymo ti construction, adu koma ti mastrekanna. Ay na gayyem, iti daydiay a kinakuttongna, kabaelanna aya met ti agconstruction? Dayta ngarud, apay met ngamin a kasdiay ti kinakuttong ni lakaymo? Diak man ammo, mangmangan met. Ket, umanay latta ngaruden ti sueldom ditoy nga agpapaay kadakayo nga agasawa? Ay, ket iyan-anaymi a. Imbag ketdi a, ta adda naited da nanang ken tatangna kadakami a bassit a lote nga immanay a nagpatakderanmi met iti bassit a balaymi. Sabagay a, dakkelen a tulong daydiay kadakayo nga agasawa, ta saankayon nga agabang. Awan kadi latta ti nabirokam a trabahom, lakay? Awan ngarud. Nagngato met ti standard dagiti mastrekan a trabaho. No nangato ti standardda, di idiay ka nababa ti standardna nga ag-apply. Nagbassit met ti pasueldoda. Sa ket nagrigat ti trabaho. Diak kabaelan. Apay ngamin aya nga immikkatka iti call center a pagtrabtrabahuam? Diak ngarud kabaelan ti agpuyat. Diak kayaten ti pangrabii a trabaho. Marigatanakon. Ket kasano ngarud itan no saanka met a maawat kadagiti pagap-applyam? Adda ngarud mapampanunotko nga aramiden, baket. Ania dayta, lakay? Planok ti umutang iti kuarta ken ni Uncle Bert. Kayatko met a tuladen ni Uncle nga adda negosiona. Ania? Umutangka iti pagnegosiom? Wen a. Ay, saanen, lakay. Amangan no malugi ti negosiom, ket nakarkaron nga awan pagbayadmo. Ne, apay aya a kontraam ti planok, Lisa? Un-unaam met ngamin. Ania a malugi nga ibagbagam met? Madanaganak laeng, lakay. Kasano no saankanto a makabayad? Sumardengka man. Makamalaska met iti planplanuek a negosio. Ania aya a negosio ti planplanuem? Kayatko ti panganan. Tay simple laeng a panganan. Ngem kayatko, tay mayat ti buyana a panganan. Tay nadalus ken sosial a kitaen. Ania? Ania ti kunam, Lisa? Umutang ni Andong iti pagpuonanna nga agnegosio? Wen kano, nanang, umutang ken ni uncle-na a Bert. Sus, kasano ngay no saan nga agboom ti negosiona? Wenno malugi ketdi? Dayta ngarud met ti ibagbagak, nanang. Ngem makaunget ketdin. No apay met ngamin a saan a makastrek iti trabaho? Kasano ket napili met ngamin. Saanna a kayat tay asi-asi a pagtrabahuan. Ken kayatna tay dakkel ti sueldona. Ay, ket talaga a marigatan no kasta. Wen ngarud a, nanang. Isu a bay-antayo a. Padasenna a ti agnegosio. Ay, ket wen a no kasta ti kayatna. Naalakon ti kuarta ni Uncle Bert. No agruginton ti negosiok, umikkatkan iti trabahom ta tulongannak. Apay ngay a nangalakan iti kuarta? Addan abangam a puesto? Addan. Nagdawnak ngaruden iti abang. Isu a nangalaakon iti kuarta. Ket agrugita ngaruden a dagus a, ta sayang ti magmagna nga aldaw ti dinawnam a puesto. Saan pay, ipatarimaanko pay diay puesto. Papintasek. Iti kasta, mayat ti buyana. Ket maay-ayo dagiti tao nga umay mangan. Ay na, saanka pay a kumitkita ngem aggasgastoskan? Ipatarimaanmonton a inton addan kitam. Mangrugika man a kunakon a, dayta man la mangkonkontran ti ar-aramidem. Makaammoka man laengen. Sige, sumrekak ngaruden iti trabaho. Agpatpatkanton, kunam? Kapilitan a, ta tulongak ni lakayko idiay puesto nga innalana. Alangan met nga agmaymaysanto ket panganan daydiay. Wen a, ngem sayang met ti trabahom ditoy. Sigurado a marigatankanton nga agsubli no addanton naalada a kasukatmo. Bareng a, no mayatto ti pagbanagan diay negosio ni Andong. Ay, ania ngay ngarud, gayyem? Agsinatanton. Kapilitan a, gayyem. Ngem kanayonkanto a pasiaren. Kanayonakto latta nga umay gumatang ditoy. O sige, imbagam dayta a. Dakayo met gayam ti masabatko, Uncle Bert. Apay, naggapuam, balasangko? Iti trabahok, Uncle. Ania? Kunak man no agnegosiokayo ken ni Andong, ket no immutang kaniak iti kuarta, ammom kadi? Wen, ammok, Uncle. Ngem umikkatakon iti trabahok inton mangrugi ti negosiona. Apay, saan pay a nangrugi? Ania ngay ti ar-aramidenna? Ay na, Uncle, papintasenna kano pay diay puesto a naalana. Ania? Dayta ti immuna a pinanunotna? Wen ngarud, Uncle. Dina met ngamin kayat ti paisuro. Ala, bay-am iti diskartena. Ti napateg, mabayadanna ti inutangna kaniak. Oh, mabalinmon ti umikkat iti trabahom, baket. Nakagatangakon iti mausar idiay puesto. Ay, ket wen a. Ania ngamin a putahe aya ti i-serve-ta, lakay? Binigat nga agsusukat ti putahe tapno saan a mauma dagiti customer. Fried chicken laeng ti ag-steady a putaheta. Sika ti agluto? Wen a, agtinulongta. Ay, sige ngarud a, lakay. Ania ngay ti lutuenta iti umuna nga aldaw? Fried chicken, ken kumpormi a gulay dita. Uray daydiay pay laeng ti i-serve-ta iti umuna nga aldaw. Ken free dagidiay, baket. Ha? Gapu ta umuna nga aldawta. Saanta nga agsingir, ta pangpapigsata iti puestota. Ania? Inutangmo ti pinagpuonam, ngem agpakanka iti libre? Oy, adda itaka man a kunakon a, kontraennak manen. Dika man mangmalas, sika, Lisa. Makapasuron ti kasta nga ugalim a. Makaammoka man laengen no dimo kayat ti paisuro. Andong, malugita iti panagprespresiom kadagiti makan. Awan met tubuentan. Kunak ngamin a nalaka ti presiom. Nayonam met bassit a. Dika mangisuro. Ingatotanto ti presio inton umadu ti customer-ta. Kaano pay? Maysa bulantan. Ngem awan met kitata. Uray siak, awan kuartakon. Rumbeng koma a pasueldoannak met a, ta immikkatak idiay trabahok tapno tulonganka. Anusam kadi ti tumulong? Ken dika man reklamo a reklamo? Ay na, imbag ta pimmasiarkayo ditoy puesto, Tatang. Padasek man met ti mangan ditoy, balasangko. Mayat kano ket ti serbingyo. Ala, agpilikayo iti sidaenyo, Tatang. Dayta man igado ken pinapaitan. Nabayag a diak nakaraman iti kakasta ket. Mabiit laeng ngarud, Tatang. Ay, apay a maymaysam? Ni Andong ngay? Adda laeng napan naginatang, Tatang. Ah, kasta kadi. Oh, adtoyen ti orderyo, Tatang. Mangpilikayo no sadino ti kayatyo a pagtugawan dita. Sige ngarud, balasangko. Mano ngay ti bayadak, balasangko? Bay-anyon, Tatang. Ay, saan a mabalin a, anakko. Bayadak ti kinnanko. Ta negosioyo ket ngarud daytoy. Malugikayo a. Nangruna ket utang ti pinagpuonanyo. 60 pesos laeng met, Tatang. Saankayo met a nag-soft drinks. Ania? Kasdiay a talaga ti presioyo? Wenno binawasam? Kasta a talaga, Tatang. 60 pesos no meat to meat. 50 pesos met no meat to gulay. Ah, ket no naglakan dayta a presio, sapay adu ti serbingyo. Ay, awan a, malugikayo. Ibagbagak met ken ni Andong, Tatang. Ngem dina met kayat ti paisuro. Masadsadutakto payen nga agbanbantay. Awan met magangganabko nga agtrabtrabaho ditoy. Naimbag pay idi agtrabtrabahoak idiay pagtagilakuan ti frozen foods, ta adda sueldok. Ngem ditoy ngay, mano a bulankon, ngem awan met sueldo. Ay, kasaritam ni Andong a. Ay na, dinak kayat a denggen, Tatang. Makaunget no ibagak dayta. Ay, kasano daytoyen, baket? Naibusen ti kuarta nga inutangko. Awan met pagpurchista iti ilakota. Papananna ngay a saanka a malugi, Andong, ket saan met a kumitkita toy puesto? Wen a, ta bassit pay ngarud ti customer-ta. Agrasonkanto pay la ngamin. Makaammokan a dita utangmo. Ay, kapilitan nga i-give up-tan ti puesto. Awanen ti puonan. Ha? Kasano ngaruden ti nagastosmo a pinagpatarimaan ditoy? Kuna met ti akinkukua iti puesto nga isublida ti ginastosko iti pinangpapintasko ditoy no pumanawta. Ket paisublim ngarud a, ta i-give up-tan no awan met pag-purchase-mon iti ilakota. Andong, madamagko man. Kasanon ngay ti utangmo ken ni Uncle Bert? Ipaunak pay laeng ti impasublida a kuarta idiay puesto. Ket pangalaamto ngay iti pagbayadmo iti nabati pay nga utangmo? Problemak ngarud, baket. Sika man laengen ti mapan makisao ken ni Uncle. Ibagam a nalugi ti negosiota. Ipaunam pay laeng toy impasublida a kuarta. Ala, iyegmo ngarud ta siak ti mapan. Nakaumayka met, Lisa. Ania ti masapulmo? Umayak koma makisarita, Uncle. Maipapan iti ania? Nalugi ti negosio ni Andong, ket in-give up-min ti puesto. Ania? Kasano ngaruden ti utang ni Andong kaniak? Adda ngarud ipaspasublina a kuarta, Uncle. Ngem kayatko koma a siak laengen ti umutang iti daytoy. Ta padasek man met ti agabang iti uray bassit la a puesto a mabalin a paglakuan iti street foods. Bareng makabayadkami, Uncle. Tulongak ti asawak a makabayad no adda gasatko nga aglako. Ay, ala ngarud, balasangko. Bareng nalalaingka nga agi-manage iti negosio. Ay na, agyamanak unay, Uncle Bert. Ay na, imbag la ketdi, ta siak ti nakauna iti daytoy papaabanganda. Naglipit, ngem mabalinen daytoy. Street foods met laeng ti ilako. Asideg ti eskuelaan ditoy. Isu a sigurado nga adu ti gumatang. Agdalusak pay. Kalpasanna, mapanak aggatang kadagiti masapsapulko nga aglako. Ibagak lattan ken ni Andong nga adda nasapulak a pagtrabahuak. Diak pay ibagbaga nga adda abangak a puesto. Naggapuam, baket? Apay a nagbayagka a napan nakisarita ken ni Uncle Bert? Nagdiretsoak ngamin a nagbirok iti trabahok, lakay. Ket, adda nabirokam? Siempre, a. Ta saanak met a kas kenka a napili iti trabaho. Ania ngay ti trabahom? Ket aglako manen, a. Maysa la a bulan manipud nangrugika a naglako, ngem dakkelen toy ibaybayadmo? Talaga nga inun-unakayo, Uncle. Nagtiptipidak a tapno mabayadankayo. Ken napigsa met bassit diay negosiok. Adu ti aggatang, Uncle. Ay, ket nasayaat a no kasta, balasangko. Mano pay a bulan, sigurado a mabayadakon ti utang ni Andong kadakayo. La ketdi a. Nasabatko ni Uncle Bert. Dumawdawatak la ketdin iti pasensia, ta awan pay maitedko iti utangko. Ngem dandanin met kanon mabayadan. Wen a, lakay, ta mayat ti diskartek nga aglako, saan a kas kenka. Ania ti kayatmo a sawen? Ket no inutangko met ket diay kuarta nga ipaspasublim idi ken ni Uncle Bert. Siak ti nagnegosio, ket mayaten ti bassit a negosiok. Ita, dandanikon mabayadan pati ti utangmo ken ni Uncle Bert. Ania? Dimonto met ngamin kayat ti dumngeg iti isursurok kenka idi. Pasensiakan a, baket. Ket agyamanak, ta dandanimon mabayadan ti utangko. Mabagtitak iti kapapanunotko iti pangalak iti pagbayadko. Pagnakmam daytan, lakay. Ita, tultulongannak metten ni Andong ditoy bassit laeng a negosiok, Mr. Lonely. Uray bassit laeng kunak, ngem adda met magangganansiak. Toy pagayammo, Lisa. Agyamanak, pagayam Lisa, iti daytoy a pakasaritaam ket dayawenka, ta ammom a tinulongan ni lakaymo iti utangna. Uray kasdiay a saanna a kayat ti pasuroan. Ta kasta ti rumbeng iti agassawa. Agtinnulongda ken mannakaawatda iti tunggal maysa. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lisa a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Ronald, manipud probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan pay ti maysa a tawen ti relasionmi ken ni Betty, ket nagdesisionkamin nga agkallaysa. Agpadakami nga agtawen iti 30. Ngem sakbay a dimteng ti aldaw ti kallaysami, rimmuar ti pudno nga ugali ni Betty. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Ronald ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Ronald, kitaem daytoy. Ania manen dayta, Betty? Kitaem daytoy ipopost ni Mary nga ex mo. Ha? Maan-ano koma, Betty? Basaem ngamin dagiti post-na iti Facebook, a. Pa-victim la unay. Dimo latta ikaskaso. Naammoanna siguro nga umadanin ti kallaysata. Isu a nagadu manen ti ipopost-na. Hay, makauma! Awan met ti dinakamatna a nagan dita impost-na, a. Uray no dina ibaga, ammok lattan a sika ti paspasagidanna. Betty, nabayagen nga awan komunikasionmi ken ni Mary. No apay pay la ngamin nga i-stalk-mo ti Facebook-na. Mabalin kadi nga agsaritata, Ronald? Maipapan iti ania, Nanang? Ay, kua ngamin, anakko. Siguradoka kadin ken ni Betty? Ay-ayatek ni Betty, Nanang. Yawidko kadi ditoy balay no saanak a sigurado iti riknak kenkuana? Kasla nagalas ngamin ti ugalina, anakko. Sipud immakarkayo ditoy balay, madlawkon ti madi nga ugalina. Ay, dimo koma panunoten a daddadaelek ni Betty kenka. Ngem nalastog nga agsasao, anakko. Nanang. Amangan no daytanto ti saanyo a pagkinnaawatan a dua. Kitaem daytoy a ladawan, Ronald. Ladawan met ni Mary dayta. Kitaem ti langana iti daytoy a ladawan. Naka-swimsuit ket dina met bagay. Kasla kawayan. Unayen ti kasta a panagsasaom, Betty. Ket pudno met, adayo a napimpintasak ngem ni Mary nga ex mo. Apay a kastaka ken ni Mary? Ket awan met ti dakes nga ar-aramidenna kenka. Masuronak ngarud a mangkitkita kadagiti ipopost-na iti Facebook. No apay ngamin nga i-stalk-mo ti Facebook-na? Ania ngay ti ammok? Amangan no adda ilimlimedyo a dua kaniak. Ex ko ni Mary. Nabayagen nga awankami. Saan pay la kadi a nalawag kenka dayta, Betty? Good morning, Ronald. Umayka, ta agkapeten. Ania diay impost-mo iti Facebook idi rabii? Ah? Okay laeng met ti mangipost iti kasdiay. Ngem koma, kitaem, no dimo iramraman ti ex ko kadagiti post mo. Apay a kasla concern ka pay laeng iti daydiay a Mary, ha? Saan ngamin a nasayaat ti kasdiay nga impost mo. Nagadu ti makabasbasa. Kasanon ngay, no ibagada a nalastogka? Sikanto met laeng ti nakababain iti kasdiay nga impost mo. Apay ngamin a pakibiangam dagiti ipopost ko? Pangaasim, i-delete mo daydiay a post mo. Siakon ti mabain. Ti kunam ketdi, agingga ita, ay-ayatem pay laeng ni Mary. Ay-ayatenka, Betty. Ket kayatko nga i-delete mo daydiay a post mo, ta diak kayat a maibabainka. Adtoyen ti kapem, Pare Ronald. Agyamanak, Pare Kian. Ania ti gagaram, pare? Kayatko laeng ti agpaangin ditoy balayyo. Apay, nagapakayo manen ken ni Betty? Kasano met ngamin? Naglastog. No ania la ditan ti ipopostna iti Facebookna. Ania? Unayen. Dayta ti kanayon a saanmi a pagkinnaawatan. Iramramanna a kanayon ti ex ko. No kasta, agingga ita, insecure latta ni Betty iti ex mo. Wen, pare. Diak ammo no ania ti agtartaray iti panunot ni Betty. Ni, Ronald! Ha? Sika met dayta masabatko. Mary? Wen, siak. Kunak no addakan idiay abroad. Wen, ngem nagawidakon, ta nalpas ti kontratak. Oh, kumustakayo metten iti nobiam? Nasayaatkami met. Kinapudnona, planomin ti agkallaysa. Kasta kadi? Advance congratulations, Ronald. Agyamanak, Mary. Wen gayam, pakibagam man iti nobiam a saan koma nga agchat-chat iti kasdiay kaniak? Ha? No kasta, nagchat ni Betty kenka, Mary? Wen, namin-adun a daras, Ronald. Kanayonna nga ibaga nga adaywanka. Nagadu pay ti nasakit a banag nga ibagbagana. Ngem diakon riniplayan ti dadduma. Diak met kayat ti ag-message kenka. Ta amangan no ad-adda pay a saankayo nga agkinnaawatan. Mabalin kadi nga agsaritata, Betty? Maipapan iti ania? Ania ti in-chat-chatmo ken ni Mary? Imbagak laeng met nga adaywannaka, ta addaak metten a partner mo. Apay met a kasdiay ti in-text mo kenkuana? Agurayka. Nagsaritakayo kadi iti daydiay a babai? Wen. Ambisiosa met daydiay, ania? Kalpasan ti inaramidna kenka? Dimo koma pagsawan ni Mary iti kasta, Betty. Awan ti dakes nga ar-aramidenna. Ammona nga addakan a nobiak. Isu nga umad-adayo. Ammok nga ibagbagam laeng dayta tapno saankayo a pagpanunotan iti madi. Ronald, anakko. Nakasadsadut met diay nobiam. Apay manen aya, Tatang? Kasano? Dina pay matulongan ni nanangmo ditoy balay. Nabannog siguro a, Tatang. Oho, ti ibagam ketdi, sadut daydiay a Betty. Ania koma ngay ti pakabannoganna? Awan met trabahona. Tatang. Ay na, anakko. Nakakaasikanto no kasdiay a klase ti babai ti maasawam. Dikay koma agsao iti kasta, Tatang. Saan la siguro a naruam ni Betty iti trabaho iti balay. Naimbag ta nasabatka, Mary. Apay kadi, Betty? Apay a nagawidka pay laeng, a? Aniat kayatmo a sawen? Uray dimo ibaga, ammok lattan a nagawidka, ta ammom nga umadanin ti kallaysami ken ni Ronald. Ania kadi dayta nga ibagbagam, Betty? Awan ti kasta a panggepko. Kinapudnona, nagawidak ta nalpasan ti kontratak idiay abroad. Ulbod! Apay a sinipatnak, Betty? Dayta ti maiparbeng iti babai a kas kenka. Ania ti mapaspasamak ditoy, ha? Ha? Bagbagaam man daytoy desperada nga ex mo, Ronald? Awan ti dakes nga ar-aramidek kadakayo, Betty. Ammom dayta. Diak ammo no apay a napudot ti ulom kaniak. Dika man agdrama a kasta. Ta ammok nga agingga ita, ket adda pay la panagayatmo ken ni Ronald. Huston, sumardengkayon a dua. Ti awanan bain a Mary? Saan kadi nga imbagak kenka a sardengamon ni Mary? Agburburek ti darak iti daydiay a babai! Ngem awan ti dakes nga ar-aramidenna kenka. Isu a nagawid ditoy Pinas, ta kayatna a lapdan ti panagkallaysata. Dika koma agaramid iti iskandalo, Betty. Diak mamati a maaramid ni Mary ti kasta. Nangngegko ti panagapayo ken ni Betty itay, anakko. Dikay koman makibiang, nanang. Diak koma kayat ti makibiang, ngem aglablabesen ti nobiam. Kas itay, nagadu manen nga impostna iti Facebook-na. Ni manen Mary nga ex-girlfriend mo ti patpatamaanna. Diakon ammo ti aramidek, nanang. Mariribukanak. Agpanunotka a naimbag, anakko. Kasta kadi a klase ti babai ti kayatmo nga ikallaysa? Ay-ayatek ni Betty, nanang. Ngem iskandalosa unay ni Betty, anakko. Kasano ngay no agasawakayonton? Di ipostnanton iti Facebook dagiti amin nga ar-aramidenyo. Uminumta pay, Pare Kian. Nabartekkan, pare. Nasaysayaat no agawidtan. Diak pay kayat ti agawid. Amangan no ania pay ti maaramidko iti nobiak, pare. Pare, maala met siguro dayta iti nasayaat a saritaan. Narigat a kasarsarita ni Betty, no ammom laeng, pare. Uray ania ti ibagak, saan a dumngeg kaniak. No saanko la nga ay-ayaten. Ay, mabuteng siguro a no i-break mo, pare. Ania koma ti pagbutnganna? Loyalak iti nobiak, pare. Sadino ti nagturogam idi rabii, sika, Ronald? Pangngaasim, dinak koma manen sermonan. Wenno, napanka iti ayan ti ex mo? Isu kadi ti kaduam idi rabii, ha? Ni Kian ti kaduak idi rabii. Ha? Ammok a. Kayatmo nga agsinnubliankayo ken ni Mary? Dimo la maibaga kaniak. Dika koma agaramid iti pagapaanta, Betty. Ammom, saanakon a naragsak iti kasta nga ar-aramidem. Pues, no saankan a naragsak, o di ag-break tan. Ha? Nakababain met no ipilitko pay la ti bagik kenka, aber. Dayta a kanayon ti saan kaibagam, Betty. Ammom met nga ay-ayatenka. Ay-ayaten ta rupam? Dumngegka koma met kaniak. Dika nagpalawag! Ta ita met laeng, pumanawakon iti daytoy a balay. Ket daytoy ti tandaanam, Ronald. Saankayonto a naragsak iti daydiay a Mary. Ania diay nadamagko, Pare Ronald? Pimmanaw ni Betty idiay balayyo? Wen, pare. Linapdak. Ngem nagpilit a pimmanaw. Ay, unayen. Mariribukanak iti kastoy a mapaspasamak kaniak, pare. Gagangayna, pare. Oh, ket ania ngay ti planom ita? Diak pay ammo. Dimo kadi suroten idiay ayanda? Saan pay. Sigurado a dinak met la kayat a kasarita. Naimbag laengen a, ta saankayo pay a nagkallaysa. Kayatko nga ikallaysa ni Betty. Ngem kastoy metten ti mapaspasamak. Diak impagarup a kasdiay gayam ti pudno nga ugalina. Apay nga immayka ditoy balay, Ronald? Kayatka la nga kumustaen. Makatawanen ti napalabas. Sipud naudi a nagkitata. Saan a rumbeng nga immayka ditoy. Ania ti kayatmo a sawen? Addan asawak. Ania? Pasensiakan kadagiti dakes a naaramidko kenka. Kanayonka a pagsuspetsaan. Uray awan met dakes nga ar-aramidem. Uray ni Mary, kanayonko nga apaen. Uray isu met ti umad-adayo kenka. Dakkel ti biddutko. Ket sapay la koma ta mapakawannak, Ronald. Awanen kaniak dagidiay. Pangngaasim, pumanawkan. Saan a kas kaniak ti babai a maiparpeng kenka, Ronald. Adda man saludsodek kenka, Pare Ronald. Ania dayta, Pare Kian? Pudno kadi nga addan asawa ni Betty? Wen, pare. Sinarungkarak idiay balayda. Ket dayta ti naammoak. Nagkas-ang metten ti kasta, pare. Awanen ti maaramidak. Husto ti nakuna ni Betty. Saan a dakami ti naituding para iti tunggal maysa. Pare, uray no kasta ti napasamak, dika mapukawan iti namnama. No diak koma immannugot a pimmanaw ni Betty idi, amangan no dakami pay la nga agingga ita. Dimo pabasolen ti bagim, pare. Aklonem a saan a ni Betty ti babai a para kenka. Ania ngay ti planom ita, Ronald? Nakikallaysa met gayam ni Betty iti sabali. Wen, Tatang. Unay nagasgasatko. Nalabit a saan a dakayo ti naituding para iti tunggal maysa. Isu a kasdiay ti napasamak. Kasta met laeng ti imbaga ni Betty kaniak idi nagsaritakami, Tatang. Ammoyo, dakkel ti nagbaliwan ni Betty ita. Saanen nga eskandalosa a kas idi. Ammonan nga aklonen ti nagbiddutanna. Nasayaat met a no kasta. Maragsakanak ta nakaamiris metten ni Betty. Ti dakesna, saan a dakayo ti nagkatuloyan. Wen, Tatang. Sayang dagiti planomi a saan a natungpal. Dika mapukawan iti namnama, anakko. Dumtengto met ti aldaw a maam-ammom ti babai a para kenka. Uray no nasaktanak iti nagbanagan ti ayan-ayatmi ken ni Betty, rinespetok latta ti desisionna, Mr. Lonely. Saanak metten a nakisinnublian pay ken ni Mary, ket agingga ita, single-ak latta. Ala kastan, ket agyamanak iti inkay panangidrama iti pakasaritaak. Toy pagayammo, Ronald. Ronald, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Unayen a gasatmo, pagayamko, ngem talaga a kasta ni ayat. No saan a para kenka, saan a para kenka. Ket uray kasta ti napasamak, dika koma mapukawan iti namnama. Dumtengto ti panawen a maam-ammom ti babai a maikari a para kenka. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Ronald, manipud probinsia ti La Union. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Saldi a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nalagipko nga ibinglay ti pakasaritaak ken ayat, bareng makaipaay iti bassit nga inspirasion kadagiti naayat a dumdumngeg. Nagayatak iti kasta unay, isu nga insaganaak ti para koma iti masakbayanmi." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Saldi ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Pasensiakan, ha, no dagita laeng ti pasarabok kenka, my love. Saankami pay ngamin a nagsueldo. Sika met. Okay laeng met nga uray awan. Saan met a masapul a tunggal umayka ket adda awitmo a pasarabom. Wen met ketdi, a. Ania, basta, kasdiay. Sika talaga. Ti napateg kaniak ket ti presensiam. Ken ti kanayon a panangsupsuportarmo kaniak. Ala, wenen. Oh, kumustaka ngarud ditoy? Kumusta ti trabaho? Awan pagdanagam kaniak, Saldi. Gapu ta asi ti Apo, nasayaat met a kanayon ti kasasaadko. No ti trabahok met, ay, makariknaak iti bannog no kasdi nga adu ti tao idiay groseria. Kaasika ngarud, a. Saan met. Talaga a kasta. Groseria ngarud ti ayanko. Agan-anadka ngarud a kanayon, a, my love. Diak kayat nga adda saan a nasayaat a mapasamak kenka. Wen, dika agdanag kunak met. Sika a ti rumbeng nga agannad. Gapu ta nadagsen ken narigat ti trabaho. Kumustakayon ken ni Myla a kaayan-ayatmo, pare? Nasayaat latta met. Adda man dimi pagkinnaawatan no dadduma. Ngem masulbar met la a dagus. Gagangay dayta iti relasion, pare. Nangruna a no agassawakayonto. Ha? Adu latta dagiti pannubok a mapasaranyo. Uy, saanka a butbutngen, pare. Ibagbagak laeng ti pudno. Tapno saankanto a makmaklaat. Ken tapno adda met bassit background-mo maipapan iti biag ti adda asawana. Sabagay met ketdi a, pare. Apay ngamin a dika pay la agkallaysa iti nobiam? Kua, saanak pay ngamin a nakasagana. Ken awan pay ti umdas nga urnongko. Kitam a, pare. Amangan no kunam nga urayem pay a bumaknangka, samonto ikallaysa ni Myla. Saan met ketdi, a? Ngem kurang pay la ngamin ti urnongko, pare. Ken maysa, saan pay kano a nakasagana ni Myla a makiasawa. Agpakadaakon, Myla. Agsubliakon idiay trabahok. Dua la ngamin nga aldaw ti bakasionko. Saldi. Dika agsangit, a. Tapno natalinay ti panunotko a mangpanaw kenka. Kasano a diak agsangit? Ket ammok nga adu pay nga aldaw. Bulan pay ketdi siguro a ti urayek, satanto manen agkita. O, saanta pay, a. Saan a bale, ta temporary met ti panagsinata. Nga uray mapan ti mano nga aldaw ken bulan. Ken agsubliak met laeng. Anian ti kastoy? Masapul nga aganusta, Myla. Tapno makateggedta a dua. Saan met a mabalin nga aggigenta ditoy dagusta wenno idiay balay. Wen met ketdi a. Ngem ni pangngaasim a ta agan-annadka idiay. Kanayonnak nga awagan a tapno saanak nga agdandanag. Wen, uray sika. Agan-annadka met ditoy, a. Dawatenta a sapay la koma ta nakaradkadta a kanayon. Iti kasta, makateggedta. Ket adda aramatenta nga agsimpa. Wen, Saldi. Ala, punasamon dagiti luam. Ulitek, agan-anuska pay, ha? Wen, Saldi. Ala, irikkepmon ti ridaw ta amangan no makaturogka. Mapanak metten. Nadekket unay kenka ni Rose, Pare Saldi. Ha? Madlawko ket agkursunada unay kenka. Eh? Diak man ammo. Kanayon a mapan idiay ayanko no kasdiay break time. Ay, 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 ay. Umas-asideg kenka ti sulisog, pare. Liklikam dayta. Ha? Wen, wen, pare. Bumaybayag ngaminen ti relasionyo ken ni Myla. Isu nga umad-adu metten ti pakasulisogam. Isu a nasken a natibkerka a manglaban kadagita. Ha? Dimo liwayan ti agkararag. Ta ni Apo Dios ti mangtulong kenka tapno agtalinaedka a natibker nga uray ania pay a pannubok ti dumteng kenka. Wen. Iti maysa a relasion, adu ti pakasubokam. No dadduma, dumteng ti pannubok no kasdiay a nakapsutka. Ken kasla mapukpukawka iti nalinteg a dalan. Isu a masapul a talaga ti kinatibker ken kinapudnom iti relasionyo. Pare. Kasla koma ita, pare. Umas-asideg kenka ti sulisog. Gapu ta adayoka ken ni Myla a kaayan-ayatmo. Isu a sapay la koma, pare, ta dika agpasulisog. Hello, Myla. Saldi, mano a bulanen ti napalabas, ngem dika pay met agbakasyon. Pasensiakan a. Adu ngamin ti trabahonmi ita ditoy. Isu a saanak pay a makabakasyon ken makapasiar dita ayantayo. Sapay la koma ta maawatannak. Saan a bale, apaman a malpas daytoy a project mi, sumarungkarak dita. O, sige ngarud. Ket, kumustaka met ngay dita? Nasayaatak met. Kanayonak nga agan-annad. Sika ketdi dita, a? Nasayaat met latta. Ken maysa, agnayon daydi empleado idiay grocery nga ayanko. Isu a saanak unay a mabambannogen. Nasayaat no kasta, Myla. Tapno maksayan met ti trabahom. Ala ngaruden. Nalpasen ti break time ko. Bye. I love you. Bye, Myla. I love you too. Uy, Pare Saldi. Oh. Nagganasen a denggen. Sana all a kuna dagiti agtutubo. Addaka gayam dita. Wen, Saldi, dimo ngamin napuotan a nagtugawak ditoy abaymo. Ta napasnek ti saritaanyo iti kaayan-ayatmo. Ay, sika talaga, pare. Apay a kasla nalidayka? Ah? Kalkalpasyo la nga nagsarita ket. Mailiwak ngamin iti kaayan-ayatko, pare. Sika talaga. Ala, agan-anuskayo. Ta para met la iti masakbayanyo ti panagtrabtrabaho. Myla, anusam man ti agbati, a? Ne, apay a dika met agtimek? Agingga't kaano ngata a kastoy ti situasionta, Saldi? Agan-anuska kadi. Saan a bale ta trabaho met ti makagapu no apay nga umad-adayoak. Agur-urnongak para iti masakbayanta. Isu nga aganuska. Ania ngay ngarud? Pasensiaka metten a no kastoyak. Maawatanka. Laglagipem a kanayon a para kadata ti amin. Saan a bale, agbirokakto iti dadduma a panggedak ditoy. No adda mabirokak, a mayat ti pasueldoda. Ay, sige. Itulodkan idiay pagurayam iti lugan. Siguradoka? Wen. Ala, inta ngaruden. Ket agyamanak unay, Myla. Nabayag manen a dika nagbakasyon, a, pare. Wen ngarud. Kasano? Immistrikto met ti management ti kompania nga ayantayo. Saanen a mabalin ti agbakabakasyon lattan. Ay, wen ngarud. Husto met ketdi a, tapno makaurnongak a dagus. Ken tapno maikallayssak metten ti kaayan-ayatko. Wen a, nabayagkayo metten nga agayan-ayat. Ket kumusta met ni Myla idiay ayanna? Daydiay, nasayaat latta met a, pare. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem, no dadduma, agpasugnod gapu ta diak masarsarungkaran. Ay-aywem latta. Kasta talaga dagiti babbai. Agsapulda iti atension ken orastayo. Sabagay, agpayso ti nakunam, pare. Awagam a kanayon. Dimo unay ipamaysa ti atensionmo iti trabaho. Wen, pare. Addaka met gayam ditoy, Ashley. Wen sadi, diak impagarup a ditoy gayam ti pagtrabtrabahuam. Nabayagak ditoyen, a. Sika ngay? Sadino ti pagtrabtrabahuam ita? Dita man kaabay ti kompaniayo a Rural Bank. Kaskastrekko dita, ngem day off ko, isu a rimmuarak. Apag-isu met a nakitaka. Kasta, a. Saldi, saanka kadi a maisturbo? Saan met. Gapu ta lunch break mi. Ay, wen gayam, alas 12 nga agpayso. Wen. Saldi, apay a nagsinakayo ken ni Myla? Sayang, nagbayagen ti relasionyo a dua. Ania? Nagsina? Saan met a. Ha? Saankayo a nagsina? Saan, Ashley. Ni, kasano dayta? Ket no masikogen, 3 a bulan. Ania? Gayyemko ni Myla, ngem panagkunak, adu ti saanko nga ammo. Kasta met kenka. Ti nasayaat, mapanta man pay idiay, tapno makapagsaritata a naimbag. Saan a bale, ta break time mo met a kunam. Sige. Naklaatak iti dayta nga imbagam. Ania met ti kastoy? Diak impagarup a kastoy ti mapasamak iti relasionmi ken ni Myla. Ay, anian nga agpayso? Masikog gayamen. Kayatna a sawen, adda sabali a nobiona. Kasano a mapasamak dayta? No siak laeng ti kaayan-ayatna, ket diak met pulos inagsagid. Kanayonnaka idi nga awagan. Wen met. Ngem kadagiti naglabas a lawas, manmano nga umawag. Pasaram a mindua laengen iti makadomingo. Ngem ti met imbagaanna kaniak, ket makumikom iti trabahona. Ti nasayaat, pare, danonem idiay dagusna. Saan a bale, malmalpas metten daytoy project tayo. Ket makadawatka iti bakasion ken ni boss. Wen, pare. Dayta ti aramidek. Ngem palagip a, pare, kontrolem ti pungtotmo. Dika agaramid iti pagbabawianto. Wen, ket agyamanak iti dayta a palagipmo. Ha? Saldi? Mabalin kadi a pastrekennak, Myla? Sige. Umunegka. Agyamanak. Ita man pay a nagbakasionka. Apay a dinak pinakaammo a dagus? Tapno insaganaak ti isasangpetmo. Tapno isaganan ti isungbatmo kadagiti amin a saludsodko. Kasta kadi? Ha? No kasta, ammomon ti amin. Apay, agpayso kadi ti indaanda kaniak, Myla? Pakawanennak, Saldi. Ngem pudno ti amin. Masikogak ket 3 a bulanen. Ania? Pakawanennak no nailaw-anak. Adda nakarelasionko a katrabahuan. Nailaw-ankami ket nagbunga. Apay a naaramidmo kaniak ti kastoy, Myla? Ania ti nagkurangak? Inaramidko met amin a pagrebbengak. Inan-anusak ti immadayo a nangged tapno makaurnongak iti agpaay kadata. Ngem apay a kastoy ti inaramidmo? Pakawanennak koma, Saldi. Gapu ta diak ammo no apay. Diak ammo no napunas ti panagayatko kenka. Wenno gapu laeng ta aginnadayota. Ania? Ammok nga adda parikutmo, anakko. Gapu ta kasta ti langam manipud simmangpetka. Apay, Ibagam a, bareng matulonganka. Nanang, uray kasano gayam ti panagayatmo iti maysa a tao, no narukop, ket dina malabanan amin a sulisog a dumteng. Ay, nay, apayen, anakko? Insukatnak ni Myla iti sabali, nanang. Ket ti nasakit, masikog payen. Ania? Dayta ti pudno, nanang. Isu a nagsakit. Diak ammo ti panunotek. Diak ammo ti aramidek. Apay a kastoy? Nagayatak met iti napudno. Ngem masakitanak la gayam. Ubbaw ti panagayat ni Myla kenka. Isu a dina nabaelan ti sulisog. Ngem, dimo koma dadaelen ti biagmo, anakko, gapu laeng kenkuana. Panunotem laeng a parte ti biag dayta. Ket saan a dakayo ti naituding para iti tunggal maysa. Wen, nanang. Ket agyamanak kadakayo. Gapu ta addakay a kanayon iti sibayko. Pare Saldi, awan metten ti gaganaygayam. Sipud nag-break kayo ken ni Myla. Pangngaasim, dika unay agparparikut. Sika met laeng ti kakaasi. Pare. Kunaentan a saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. Naawatko met ketdin ti amin. Ngem, makariknaak latta iti saem. Narigat a talaga ti manglipat, pare. Ngem ikagumaam tapno dika marigatan. Wen, pare. Ngem, apay a nag-file ka iti resignation letter mo? Ag-resignak. Mapanak idiay siudad. Aramatek ti urnongko a para koma kadakami ken ni Myla. Agadalak ketdi. Adda kenka dayta, pare. Kasayaatan met ketdi dayta a napanunotmo. Ala, saan a bale. Maysa laengen a tawen ket maileppasmon ti kursom. Wen, pare. Agsingsingpetkayo ditoy a katrabahoak, a. Wen, sika ketdi, a. Dika mangliplipat, a. Ayabannakaminto inton graduation mo. Nasayaat met ta nalagipmo nga ituloy ti panagadalmo, anakko. Wen, nanang. Adda met ketdi busbusek, isu nga ituloyko ti agadal. Ay, ket wen a, para met la kenka dayta. Ngem agan-annadka idiay siudad a, adu ti pakasulisogam idiay. Isu a pangngaasim ta agan-annadka. Wen, dikay kadi agdanag, nanang. No kasano ti kinagagetmo nga agtrabaho, sapay koma ta kasta met ti kinagagetmo nga agadal. Wen, nanang. Ala ngarud. Mapanakon. Ket agan-annadkayo met ditoy balay, a. Agawidak no kasdiay nga awan klasek. Anakko, dimmar-ay da Ashley ken Myla iti graduation mo. Kasta aya, nanang? Wen, anakko. Oh. Adda ita da, eh. Ha? Wen nga agpayso. Congratulations, Saldi. Addakami ken ni Myla. Agyamanak ta dimmar-aykayo. Wen a, mabalin aya met a saankami a dumar-ay? Agyamanak, ha? Kablaawanka, Saldi. Imbag pay kenka ta nakalpaska iti panagadalmo. Idinto ta siak ket single mama. Ania? Naklaatka no apay a kasdiay ti imbagak. Ngem pudno, single mom kunak, gapu ta saankami a nagkatuloyan iti ama ti anakko. Saankami ngamin nga agkinkinnaawatan. Ket sapay koma, ta pakawanennak iti inaramidko. Malidayanak para kenka, Myla. Ngem, ala, ituloymo latta ti agbalin a nitibker para iti masakbayan ti anakmo. Ket no maipapan met iti napalabas, awanen kaniak daydiay. Agyamanak, Saldi. Ala, intayo mangan iti restaurant. Ket inton Biernes, mapankayonto idiay balay, a? Adda bassit pagsasanguantayo. Ay, ket wen a, Saldi, mapankami a talaga. No siak, diak maipasigurado. Ta amangan no awan agaw-awir iti anakko. Ngem ulitek, kablaawanka iti panagturposmo. Congratulations, pare. Agyamanak, ha? Maragsakankami para kenka. Gapu ta impasnekmo ti panagadalmo. Dika nagpaabak kadagiti pannubok a dimteng kenka. Gapu dayta iti kanayonyo a panangsuporta kaniak, mga pare. Ken kangrunaanna, ti Dios a kanayon ti nangtartarabay kaniak. Ngem, kumusta metten ti pusom, pare? Nakalipatka kadin wenno sadiwa pay laeng ti saem? Ha? Nabayagen daydiay a pasamak. Isu a nalipatakon. Imbilangkon a kasla kabsat ni Myla. Nasayaat no kasta, pare. Isu nga agsapulka metten iti asawaem. Ania? Oy, oy, saan a siak, a. Ha? Uray dakayo. Gapu ta agpapadatayo a lumakayan. Ay, makasawatayo, giddantayo. Ala, ala. Agsiattayo pay ketdi. Awan nga agpayso. Bay-antayo man pay la dayta asa-asawa dita. Rambakantayo ketdi ti graduation ni Saldi. Wen, wen, wen. Nasakitanak gapu ken ayat, Mr. Lonely. Ngem diak impalubos nga isu ti makadadael kaniak. Inawatko ti amin ket nangabaruananak. Ita, maysaakon a head officer iti kompania a nagpaayak kas welder idi nagsardengak a nagadal. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Saldi. Saldi, pagayamko, napintas ti pakasaritam iti biag. Mangipakita nga uray ania koma ti napalabas, saan koma a dayta ti mangdadael kenka. No di ket pagbalinem koma a karit ken inspirasion a mangpasayaat pay iti biagmo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Saldi, a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Reputazo. Computer recording technician, Joffer Basit. Musika, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.